Ta asina ku ora ku nos a bai skolnan pa bai buska pa sa ku tin e muchanan aki na Boneiru, hopi bia e muchanan aki ta wòrdu di label ku nan ta probleemkinderen. Kio ta pasa ku hopi bia e mayor òf e maestro no sa kon pa deal ku e muchanan aki. Nan ta dje sabia ei ku bijvoorbeeld loke ku nan ta splika mi, pasobra tin ora mi ta papia ku nan, nan ta splika mi ku ora ku e dosente splika e lès un bia, nan a komprondé kaba. Awor, pa e otronan ku no ta riba e mesun nivel ku nan, e dosente ta keda lunas tras luna keda ripití mesun kos. Anto e kos ki ta kuminsá ta kansa nan, nan ta fada eigenlijk anto ori nan ta bai fèrfelá nan mes. Debí ku nan ta bai fèrfelá nan mes, nan ta bai hasi hopi movishonnan òf nan ta bai papia etsetera etsetera. Anto ori nan ta kai den un prospekto kaminda ku nan no ta eigenlijk nan ta bira muchanan ferfelu, muchanan ku eigenlijk probleemgedrag. Dus e ori kio ta pasa ku nan no ta haña loke ku nan mester. Nos a bin nos a bin pensa papia over di esaki, nos a reuni varios bia, anto awor ki nos a bin ku e idea, nos a tuma kontakto tambe ku Hulanda na e universidat, anto nan a bin ku e idea pasobra nan tin programa ya nan spesial kaba pa sorto di muchanan aki. Nos ta bin ku esaki e prome siman, nos tin dos siman ku nos ta bin kuné na Boneiru, e prome siman nan ta bai atendé e parti ku e famianan, famianan di Boneiru, Esei nan ta hasi nan test ku nan ku kosnan asi ki loke ku mi a splika kaba na skolnan e jefrounan ta bisa hey tin e mucha den mi klas pero mi no ta sa ku ta esei tabata su problema. Dus e ora nos ta haña nos ku mayornan òf muchanan ku eigenlijk nos tin aki na Boneiru kaba. Anto no ta solamente riba e parti sabí nos tin hendenan ku ta artístiko bo sa mucha ku ta pinta masha bon mes otronan ku ta dramatisá masha bon mes pero e kos ta ku no bo no ta mira e kos pasobra bo no a siña mira e e e gift ku e tin ei. Anto esei ta e loke ku nos ta bai hasi, e famianan ta bin huntu, e spesialistanan ta bai konta nan kon nan mester atendé ku e muchanan aki. E di dos siman eigenlijk e ta pa e direkteurnan di skol, e e dosentenan òf e mentornan, EOZ, Centrum Jeugd en Gezin, e spesialistanan ei, ku nan tambe ta haña nan e ora ku e muchanan aki ku eigenlijk nan tin ku wak ta kiko pasa nan. Anto eseinan e hendenan ki ta bin splika e ora i kon pa atendé ku sorto di muchanan asina aki, moda ku eigenlijk nos ta krea un base, no pa akinanan so, pero pa tur e islanan di Antias Neerlandes den kuminsamentu, pero tambe pa Karibe den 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 mas despues, pa asina nos por pone manera un skol akinanan ku tin ku nos por atendé ku sorto di muchanan akinanan.